thank you for taking the time to do this interview. I think you have a very unique and inspirational story. So I really wanted to talk to you and hear about your background and your experience. Thank you so much. Thank you. Yes. So first, let's just start off with basic. Introduce yourself and your name and where you're from and a little bit about yourself. Okay. I'm Chikami Snow. I'm born and raised in Tokyo, and my mother from Japanese, and my mother from Japan, and my father from Nigeria. I love the beauty pageant and the modeling and the dance. So this year, I was joining some beauty pageantry in Vietnam. So um, I represent the Miss Japan. So I'm so proud of my these roots and this country. Yeah. 日本 Okay. 大好きです。はい。まあね、日本大好きだね。うんうん。Okay. And so yeah, you mentioned the beauty pageants that you were in this year in Vietnam, but that's not your first beauty pageant, is it? Like you've won at least three titles, Yeah. right? Yes, I was joining three international beauty pageantry. The first, Miss Grand International 2021, and then I was joining Miss Intercontinental 2023, and this year I was joining Miss Cosmo. So yeah, I love beauty pageantry, and I'm beauty pageantry fighter. Yes. Actually, now, yeah. Actually, nowadays in Japan is not famous beauty pageantry, but when I was young, I saw the beauty pageantry international competition, and Miss Japan would be the winner. I was so she empowerment me, and like she's so powerful and strong, and before, I think in Japan, woman is so quietly and like, yeah, so mm, not like entertainment. Mhm. Tabo is, I don't know in English. ちょっとそんなに自分を出すことを躊躇してる感じがしてたんですけど、I was so this beauty pageantry stage. I was so wow, it's so amazing. It's so amazing. And I told my mother, I was joining this one. This is my dream. So yeah, Yeah. I yeah, growing up, I was joining some beauty pageantry. Okay. Okay. So who was the beauty contestant that you saw that you thought, "Oh my God, that's amazing," and you wanted to do it? Who was the model? Do you remember? First, Mori Rio Mori. Okay. She's Miss Universe 2007. Okay. She was winning Miss Universe. Yeah. Mm, Here, after I was saw the エリアナ Miyamoto. She's right. half American and she half Japanese. Uh, very unique roots and unique queen. Hmm. So actually, my Filipino friends and Vietnam friends, they also know, everybody know her. Yeah. So yeah, I'm so proud because Japan has so many beautiful queen and yeah, Yeah. I'm so proud. Yeah. But it's interesting you mentioned Ariana Miyamoto, and Mm, so she's mixed roots, like yeah. African American and Japanese. But there are some others that have been winners recently. There Mm, was Priyanka Yoshikawa yeah, yeah, yeah. and then Aisha Tochigi. Mm, So
and she's mixed Japanese Ghanaian, and Priyanka's Japanese and Indian. うん、Recently, there's been several wins by mixed roots um, pageant contestants in うん、Japan, and you're one of them as well. うん、So what do you think about that? The change a little bit. うん、そう、チェンジは今と昔です。Yeah, うん。As a biracial woman, yeah. like, okay. So, そうですね。正直、その学校だったりとか、うーん、なんだろうな。私が、昔、私はもうずっと日本の、ファブリックスクールに、えっと、通っていたんですけど、I went to the fabric school Hmm. from elementary to university. So, like, in school is in Japanese school, actually, little bit change, but sometimes I feel like not change. Um, from uh, 20 years ago, like that. Yeah. Actually, nowadays, so I saw so many mixed roots kids and people in Tokyo. But before, when I was young, I in my town only me like a black roots. So I was so like feel it's like lonely and actually my friends is very like mine is like a diversity people. So なんていうのすごく多様性のある周りの人が多かったので、まあ、そこまでなんていうかディスクリミネーションは少なかったけど、でもやっぱりハーフのミックスのルーツを持っていなかったら経験しなかったようなことはたくさんあったから、そういう、なんだろう、ことって、もう、なんていうか、なくなっていいんじゃないかなってすごい思ってて、今すごく、どんどんミックスルーツの子が増えてきてて、でも未だにやっぱりそういう、偏見だったりっていうことがあるから、そういうのを少しでも変えれたらなっていう思いで、ビューティーパージェントに、参加するようになりました。で、やっぱり一番最初に宮本エリアナさんとかが、初めてそのコンテストでミックスルーツとして優勝したことは、やっぱりすごく日本にとっていろんなルーツの人が住んでるっていうことと、その2世がいるっていうこと、今でも彼女はもうお子さんもいらっしゃいますけど、その2世もいるっていうことを、なんていうか知るきっかけになる、いい、なんていうか、プラットフォームだったし、その同じ女性としても、やっぱり彼女の活躍を見て勇気づけられた子はたくさんいると思うから、自分も、誰かエンパワーメントできるように、ビューティーパージェントだったりとか、モデルの活動に挑戦するようになりました。うん。Mm. So you mentioned about your experience when you were growing up being the only mixed race child in your area, right? And now う it's a ん。little bit different because there's う a lot ん。more. Um, what were some experiences that you faced growing up being mixed race in Japan? うん。うん。でも多分ミックスの子は、なんというか、もう、これっていうのって、すごい難しくて、たくさんありすぎて、なんかもう日常的にはありますよね。やっぱり例えば、電車に乗ってても、あれ、隣誰も座らないなとか、まあ、もうよくあるのはやっぱ自己紹介の時に、名前よりも先にルーツを聞かれたりとか、あの、なんというか、まずあなたの名前は何ですかってすごいなんか思ってしまったりとか、まあそういうことって結構、外国の人だって思われて、なんかエレベーターで噂話聞こえてきたりとか、日本語わかるんですけど、みたいな。
のもああるし、でもやっぱりなんかちょっと大学、まあ高校生ぐらいからは自分の環境を選べるようになったので、なんかすごくそういう、あんまりそのミックスルーツが好きじゃない人の近くに行かないくて済んだから、やっぱり小学校、中学校って自分の地域の学校に行かなきゃいけなかったから、自分のことが、なんだろう、あんまり、そのミックスルーツに対していい印象を持ってない人とも一緒に生活をしなきゃいけなかったから、やっぱりその、なんていうか、ね、意地悪されたりとかはあったし、でも高校生から受験とかで、大学も受験があったり、あと就職活動も、ある程度すごく、なんていうか、インターナショナルな雰囲気のある場所を選んで行ったりとか、割とその多様性に対して、自由な考え方を持ってる人たちと一緒に入れたことですごい自分の中でストレスが減った。うん。やっぱり子供の時はもうショックだし、どうしていいかわからない。なんか、この感情を、なんか泣きたくないし、自分は自分のルーツ大好きだから、なんかそれを否定されたりとかっていうのが毎日あるのが、正直本当にきつかった。なんか、たまに年に一回だったら、なんか、ちょっと嫌な思い出っていう感じですけど、もう毎日、everyday だから、すごく、きつかったなっていうのはありますね。う Mm. ん。I think it can be tough, difficult, うん。especially for children. うん。I mean, そう思う。今大人です。う You're an ん。adult now, so maybe you're stronger and you can handle things, but when you're a うん。child, you just wonder why. I don't understand. Why is it あ different? ー、うん。Yeah. しかも、私はすごい家族が大好きで、一番辛かったのは、やっぱりお母さんに言えなかった。それを。お母さん。あ、So, because my mother, そう、私をすごい大切に育ててくれたお母さんで、お母さんもその私のルーツをすごい大切にしてくれてたので、そのお母さんに私のルーツを友達に否定されたって言えなくて、絶対悲しむって分かってたから。そう、だから、すごいなんか誰に相談していいんだろうっていうのはすごいありました。うん。そう。でも、高校生の時に初めて、そのミックスのルーツの、お友達、仲良しのお友達ができて、そことはすごく毎日話してました。こういう経験あったよね、とか。それだから身近な存在に相談できて、なおかつその同じ経験をした人じゃないと多分本当の気持ちはわからないから、なんか、うん、だからなんだろう。まあ、友達ができてすごく、ストレスが減ったというのもあります。Yeah. Right.